kaki jalannya.
jalai payung sudi yo anda moirin lama nanti nanti datang yo anda moirin lama nanti nanti datang kau datang anginan sadar yo anda moi gabaganti gabajo cewang yo anda moi gabaganti gabajo cewang Gabaganti gabajo cewang yo anda moi rampak kabun kamari anda yo anda moi rampak kabun kamari anta marah hujan turun yo anda moi gabari jari yang lawa yo anda moi gabari jari yang lawa yang pandang ditolak yo anda moi dibuang cari kiri kanan yo anda moi dibuang cari kiri kanan langit mananggung alos sayo yo anda moi panen tidak hujan pun bukan yo anda moi panen tidak hujan pun bukan panen tidak hujan pun bukan yo anda moi bumi mananti sajo yo anda moi bumi mananti sajo kau panen tiala tabancang yo anda moi kau hujan payung dio yo anda moi kau hujan payung dio kota hujan payung studio yo anda moi rilama nanti nangka datang yo anda moi rilama nanti nangka datang kau datang aminan sadar yo anda moi kabarkan ke gabajo cewang yo anda moi kabarkan ke gabajo cewang ganti lai gabajo cewang yo anda moi rapat kabun kamari anta yo anda moi rapat kabun kamari anta maranta bana hujana turun yo anda moi gabade yang jaring lawa yo anda melegabadi yang jaring lawa Itu dia. Dan mulai dari naik kecil kan. Ala aro orang pekabun. Udah panen seperti itu kurang jadi gitu lah. Tata deh.
Gue jadi ke kurang sejam. Sangat doleh kurang sejam. bodak Mariam jadi. Yang kapa penjalaja kapa perang penjago pantai irian kapa penjalaja kapa perang penjago pantai ada rumus dari luar banyak penjago pakai ada rumus dari luar banyak penjago pakai Sampai tugas sinyo kamari kadang ketiko arami pagai dilawi dia napai pokok tugas saya salah saya dilawi dia napai pokok tugas saya salah saya Keluar main ya.